Mwanta Yesu nindi babele na tuprofetu akutwamba enzanga kudenu avala itembea nyikoku ilanga mukachi yatungwidi atuhuka kuyirukila kunyikabu yawu antu akumunanga nyikabu ya vinyu kunyinga hela ikuyu kunzonzonzo tahindi chinjila mwifukudinda lelo nafuiri mumoni nsangu yidina kutangishawo antu mwaita itunga da Zambia ni mwaita kaikejima yidina kudimba unachi antu kulonda kuitemesha antu mwijia da kesi ni mukalunga Tufwetelenu nyilambu kuda atu pristu kuyipompelu kulonda tuyamwini hela tuyamwini antanga jetu afade tahindi jajivulu jidihambidi yetu Mali ya departed service enga demo ayifwetanga beni twayahana na wailana wa chatama chaluwa no kwayangana mali beni twamona wani nikashinshinaka ikala kose hela ni wana wafumanga munamwe ikala mose ilanga shwana neyi kumana tunakuluza o mali dichi numa ihana odana mali tahindi kandi mukuhanda kwenu na ihana ule hela mapampaka yere hela gasacho wena chuma ihani na reje namulonga tumatera kuihanana mali na unakula na afilide antanga je na afilide hanen wana kudana afilide kontane wena akawani kisukuri nzambe kama na makuri yao ni mudinango vya kukula muntu afode mu inu kutwesha wanyi la kumusangula na masangu inu kutwesha wanyi ilanga kudona wenjiri na kufuira antu chinga Kristo nkawindi likuza na kusangula afweji munamoni ndi engama dicha ina ntangi shida kufuma kudinzambe kuti satani yafuma kudinzambe aina ntangi shida kufueta mali ya nzambe aina ya diabol satan ilanga ya kudinzambe na Yesu enga chinga kuhela muri Kristo Yesu ndiyuka chukula weji metu ndiyuna wakatwamini na ejimao ndiyo wakavumbula nafu ejimao munamo mumfuka mwekala majam anana afude munshidi ya mkalunga enga akaina tira mwijada kesi mlonga dichatonde ruchi man inde fueteri muntu afode munshidi mari kulonda mkuru kudinza itu twesha wayi imachuka kudinza mbindi enga man mlonga una sekeshi mudimuna azati Kristo hanka enga man inateni mudimuna azati Kristo netu nekalwa mkuu wa mgonkola kumona mudimu azati Yesu akuruswa mkuu ikumwana ne muri mwazati Yesu ndi wali muri mwalala ndi una chukuli weji mechu ndi una kutulete shayima weji wako ndai wahi hela ni chunga kwenda chuli mun kwa ilanga inshiri cha wanchu nete ni marimani kwenda mukule amfu kufuma ku mu maseki mwa ivumbika wa hili mu wani tuna kuluza dichimazi nyumkulesha kudako na adina kuira yumo arisha kama ni kwana yeye ma departed service na kwao atela kuleka atela leki mulonga chatela kulekela utata mulonga hii ntwambisha ana kuluza yuma yao murakuhetesha kwenu ndi engoma Petero nindi kuyakaya 10 na kwakenza atu profeta ako kutwamba akatwamba za jivulu kana akashime kama kwao umeni mu majamu mwamweni dichiri mu waintata etumani twekala munyo apostolic church atulejanga nawu enumuletanga departed service kulonda mufetela ngana anantanga jeno afwade kulonda muisoko likuna kunshidi jawu mlonga afwili na shidi kama na chalala ngwanjika lwala mangala musokole waze watanga jeno bafwilile na shidi mangala na wakiko na wakawane kusokoka wakengile muwanga wa melwe kauno nyitwa hono kutachikizaze mali okweche kuyanga azitweche kuhananga echikuya kuli kalunge echikuyanga kuli katwechibileko hakiko mwani humuna tulumbuni na tuneji wango tukuma mkiko beni azimali tochikwenyekanga nokweche kuyanga beni kwa uchi mwani chimnamoni enu muti kunango vuya kwa mwina muntu nafude na imunchi mukalunga natupanga china ngolo mwani longa mkanda wa Nzambi muda Hebrew chapter 10 na verse ya 5 anasoneki nao dichichenjili mumpata muno muishina chenjili Yesu muishina hakuila nindi kuketwila chimuna hela kukulambula mulambu iwaikengeri kweyu Nzambana wakenga nyilambu yetu dicheni mwafueta ngo nyilambu yanga hakutuonga ngo abo manga musokole watangajeni munamoni kulema kwa kwirukizuda Nzambi ndi ne munerukizuda Nzambi mukuitesha kuidimba kudantu wanyi ndi mlonga Nzambi adi na ukenga nyilambu yetu nao Yesu Kristo di wadihani ni hadedi hanshidi jetu wadihani ni hanshidi janana afwade kulonda chadinga amomi awe nao atondi mu muchima wawo kukwerera yes chineri wena handira no amaseki afwiri munshida kani ni Yesu ikukara kwenu dicho itwali mukalunga yin awe nawo ne atonderi kuya mukalunga na ukana
Yes. Diche mkumfuetera ngai muntu waya mukalunga. Hinyu dinango vya kwa mwina anjo abuluku ya ukalunga. Netu Yesu. Yes. Dichinewo Yesu dinango anjo ana mukani. Anaide mukalunga mkumfuetera ngai mali. Himatuka kudi nzambi ndi. Muna kutuka nzambi mulonga Yesu na amanishi mudimu wejima. Hakurusu awoshe nindi chinamani to. Hiuna okenga kufueta chengi ndando yejima na ifuete kudinyi. Yes. Diwa mtishiri nzambi kuwaha. Mukanda wa Timotheo wa mchimu chapter 2 verse 5 now. Kwekala nzambi umu ni haku umu hakachika nzambi na wantu yena imuntu wa Kristo Yesu. Nzambi na okenge tukusha chemala hakachika netu na yena. Netu kuila mwenomu tunamusekeshi nzambi ni mudimu na zati Yesu. Kama na tudinango vya kwa mwina kwetu anju. Muna tuweshi kwa mwina ntanga yena malenu mama. Pingu mwa. Mazu nyimu kuleja kwenu adina kuila yumi, adina kuhana mali. Ana kuimona chaino mpi. Natuwalweza. Kusonga mishe mwani. Natuwalweza unonyingu wetu ebi tunakulinga kumana bya kuhenga kumeswa kalunga. Mwani kumacha chinene tutukawangize nu Yesu. Manga katuhetese kuwangana wamelu kulikalunga. Mwani. Iko mwani. Mulonga Yesu afwiri wa handa. Di yunekari mulambo hanshidi jetu. Yesu di mulambo wa hanshidi jetu. Mairu kwa umazu. Mairu kwa umazu atina nao Yesu di mulambo wa hanshidi jetu. Tiyenu mwanjechu wa. Now, Akorinda wa mchiedi chapter 5 na verse ya 21 now. Iwu Yesu wabuliri kuikala na hanshidi. Di yu eri shiru ekani mulambo wa hanshidi. Munati, Yesu di wekari mulambo wa hanshidi. Kukola echu. Kulonda echu tuikari kulonga kwanza ambi mudi yena. Dichine Yesu di unekari mulambo wa hanshidi jetu. Ana malana kwa na imali amulambo wa hanshidi. Ana kwa yakudini. Nzambu wakaitambula. Chinjila nzambu watambula de mulambo wa Yesu. Dichana malana kudidira. Ne muna kufueta nai. Mwatera tukulanda kakeya mutereki mudina nyana kuita. Ilange ni muna kutwala. Ana kuheta chi. Ana kudidira. Ni wena ana kutambula ni nenu. Muna dibombi hamu. Muna kwa ya mukalunga. Mulonga muna tuki. Nzambi muna buri kulemesha mulambo wa Yesu. Yesu na manishi mudimu. Weji. Hii mazwawa. Nao Yesu diune kani mulambo wa hanshi. Mama nindi. Hii. Tangenu verse 21 that. Iwu Yesu wabulili kuikala na nshidi. Diye elishiliye ekale mulambo wa nshidi. Kukola etu kulonda etu tuikale kulonga kwa nzambi mudiyena. Na wekale ni mulambo wa nshidi jetu hini. Yesu. Dichana malaha nshidi chenga anka. Ana malaha nshidi chengi anka. Anka hina wa. Iwu lenu mwani. Anka. Nzambi na ukenga marima kwao. Na ukenga kwa mulambo kwao. Kwasi mwani. Chinjila. Mwani. Enu mwafueteri maranga hii. Nemu kwa nuka marimu kwa anda kwenu mwafueteri anga hii. Nemu mwafueteri kayedi. Tata hela kayedi kasa chunde. Enga mwafueteri chinga hii. Maria ani departed. Mwafueteri chinga hii. Ochiuri nacho. Nawe yuri nayo. Dicheni mkuhanda kwenu mwafueteri odene maranga hii. Tata ni kutosha kuyulo kwa wanyinsangu. Departed service himu kuhana. Ariama 5 kwacha. Ariama 10 kwacha. Ahaneye muhana nima 20 kwacha. Sishino chuo. Anikali wena navuli. Navuli. Kutala mshina mkanda wa nzambili mwani. Amina mpinzi chikwana akananga. Na kuti departed service amina yako. Ndishaka minowona mine. Ndichuna kuluza wohuishi. Dichine ya nechipompelu china dite nao chanzami. Chidina kutangisha yumo. Chalala chipompelu chanzami. Kuishi tunakanga kwe. Enawene nisompeshe na mkanda wa nzambi. Hidi muku. Chipompelu china atunye uhadi Yesu. Chalomba maluwanyi. Chalomba ni maluwanyi. Dichipompelu chine emena kutambula mali. Chanzambi. Ari uchiprofeta kuchwamba. Chipompelu chanzambi. Ichipompelu chanzambi wani. Kulonga nzamba kalomba mali kuti muntu. Enga chuma china kuihura hasango ya yetu ya hajingufwa. Kaka vulu ne hana mweka ni kufwa kwekaranga ina shimana na donation. Dichi amikana kaosha kenekana kamdimu na ka zatanga na nkashi dichi twaitanga na ngamudi antu na kachenga. Udina wanu kwacha kuinkaho, udina 2 kwacha kuinkaho, udina 10 kwacha kuinkaho, udina 20 kwacha, makwani 100 kwacha ho. Ahoranga kweskezana noche
hana shiki wena wana hiukwashi wazatikanga hana hakufu dichi chekara china cha luandi choloka Baramoni chamu chidingana. Muna kufuetera muna kutambira dana mali kudana. Okay, ana mali tuna kutambula tuna kukwasha ana akwecho adina kukala. Icha atama wani. Okay. Ichi dina nsanguko. Amena. Mulonga muna kumwekesha luku dana adina anga. Adina chidiro. Adina kukala. Eman. Ichi dina nsangu. Ana mali chinga muichwari kudana adina anga. Adina. Ilanga ne okutambula kulonda kuipoko tu. Nina kuranda nachi kasumbi. Unekari ikombi. Kombo wa hatoka. Yo. Aha. Di hadi chamu. Mwani. Ilanga kufueta mali ne kulonda kulombele kudu muntu akayimu iwulu. Menga. Anahimatuka kudinyi. Kudinzambi. Mulonga mulambu wa hanshida hana de. Eman. Di yinyi. Yesu Kristo. Iche ana maruku hana anka. Ankai. Mwana insangu ndi? Eman. Ana maruku hana anka. Mulonga Yesu wa fueta de mulambu ejima wanshi. Wamana de. Ichana maruna kuhana ankai. Anakuya mopoko to awanchu. Na kuditesha nachu. Nachu. Anchu adina kuya mkalunga. Mulonga talenu china atamini. Anana kufueta mara na tonjo kane charara kama nantanga shama ndi kudinza. Kudinzambi. Ilango wena di mkalunga. Mkalunga. Ni wena anana kufueta mulonga na idimbi dehi. Mulonga talenu. Ne muntu na mkweleli Yesu. Watera kuya kudimu kwa afueti mara linda kurinta ngini di mkalunga. Ine. Nino naona kufueta ina kulumbula na niena kuindi hatona mensuku. Kajimana kwa mwibuku. Imputa mensu kutosha kulombora mkwa mputa mensu chikutosha kako ne ukwiro chwechi mwako yakudi ni mwibuku enga zambale tunasakiri ni vadi yami zamba ili chwa iutata yetu mpinji chwadinga na kutanga izuda nzambi na kulumbula yuma na nawa mvali makwao yena wadinga washika mahalehi ilanga hakutia yuma ichwadinga na kushimuna ya mkwati ya mchima wende hakusuila kwa kamwihi tiye nyuma ya hosheri iumukulumpi kahanguna musakuli achikuma omune bwana mazumbo munguneza mukwiza ozengu naliko ngwatwa mihazi ngembama ngumona kangu napunga nakumina ko heta sete kana yino watengu na etawira kumana muka kukinga na kula mapa kalungatwa makwe kesinge hali mutu hano amavu shimbu ya isuku ngunenyeka na chimwe nguna wana wene chaoji to sakuli akutatu ngaki seneta to sata pure mwana ilamu ilo chimwe zikutupatera yuma ingahi bibali kuhanda ila kuilanganyi nakufa ilanga hino kanda ufui mwana unatiri kudilongesha wakadimoni nanyi na Yesu ne kanda udilongesha ne wadilongesha de kwa kamane ila unafuna kwa kudinyi kutinzambi mukiko wendata mukiko weno muchimona ngatwa ukiko nguna kumulomba kalongangana ngwamangana ahasi kungu kuzamikisa nami nangu asikutoa mamo kalonga ngulingilecho chalikoishi takavuru twakenga ngayuma yiwa nekukala ko nesite chumuleka ninzambi chechikulinga ngocho mwana handeni mwana esoma ngayi wena mwana mwani mudi na mazu nyuma yake kosha ayuma yimuna tire tunake kosha kuti mazu twantesha mwana oshikwawo nga amina haya manga muchezo twapompanga ukasumgana uhanenu mali muri patent service na muhani mari mukuliku anafilile afu muikuliku nshirisha afilile he ka twahaya manga ni mari kwa yanga twafuetanga beni ma 5 kwata kunguleleni cheso chuli na tuhani ka twahaya manga ono kwa yanga mari mwana neluka ngawani nga mwana mari ula odene na mala ya kudi etu atulezanga nawo amali muna kuhana antu anafilide muikuliku nshirisha mwana yenu kama mudi nango vyokula mundi shiti Ditwa haya manga mwana. Heno mwante skanda enzi mala dinga deko kuneta. Nga mwana. Longa dinza mchabuli kwiteja imali kukula na chanja. Ila hakutemesha mwani ndi Yesu. Kuji mwana. Odiro deo mazu mchima wenu. Nga mwana. Rodi mwantela kudiula. Mala dinga deko kunimpinjina yako ya mwante skanda enzi amase. Ilanga mali ya treasure kwa mwina Antuwani. Iche mna kufuetera yumani. Amuchipompelu twayanga nao hanenu mali. Mwani. Ne ini kuiza na kuileja na mjahenu mwani muku mjaha. Ine. Mulongati. Nikukana. Ichini nenu mwatera kukana ne yakoleje na fuetera ku muntu wafa de. Indi mwani. Mulongana mala kukwasha yumani. Ana maluna kukuhetesha mkwenu. Izambala kutambula maleyu. Mwana. Indi mwani. Ndiyo. Izamba kutambwira maleyu kulonda okuri muntu wafa de. Iyo mulejeri ntangene yayi mukalunga. Ine. Iyo mulejeri. Ine. Wadinga na umu wanyine yeyi. Wadinga na umu minete. Mwana. Izambi na twinki kutonda ko
okumu kutonda twemba kamina mulunda nawo tonde nulelu hakachika kufwa ni gumi kutonda hanu uchidinanka nawo ne unatondi kuya mukalungu kuna kutwala mwi eyawe ne diche okukula muntu natondi kuya mukalunga na ngovi course mukanda wanzambi nawo Yesu diune kali mulambo hanshidi jetu chinateka ndi Yesu di mulambo hanshidi jetu Akorinda wa mchidi chapter 5 na verse 20 now verse 21 now iwu Yesu abudi kuikala na hanshidi di eri shidi ekali mulambo hanshidi wanshidi kukola etu kukola enu kukola anantanga jenu dichine wena akani ni Yesu anaide mukalungu ikukala kwenu enu mama course chana marimu nakufuita na ukwashana ya kwashana ngawani no kwa yanga twayiluka ngawani chumatera kwiranga chine rumule kide walala lero chine rumule kide walala nenu yakwashana nkumwatera kwiranga hii atala koresha kamera eri mwatera kubarumugana kutala kudi uri Yesu mulongadi Yesu bai chipompelu kubai muntu wachengu nami mulongadi mwatera kutalira kudi Yesu tumukuwele Yesu mulonga yena injila kwira kudi yako ya kurenzambi bai malo muloni nenu muna kutongojo kada nenu ani nami kamana nuku nakakwaka mfuetera mali netu ilanga Yesu wafuete demu dimuwe na manishi wakula dema iche munda kutunga mndimwene na wenu muna kwa kudi jarakes ilanga lero nzambi na ikwashu muna amoni mwafuma kudi nilamba kunyilamba tala nzambi na muna amoni cheza tanga inzambi na zeti una akati nyuma nalete kupate nalete mwana mkurejo yeniwo na zeti mwana ni kulonda ireti mutinsango ya wala mwana ichuma cha mzanga runetu nzambi na ateri kuzeti shayuma idieju makudi mkwetu nawa wafumi ni kuzambezi kufunisha kuzambezi kuza kunu kutupatera na ikatu yakwila ikatu indi yakamananu wanyi ilanga wamulete kunu londa tamburu wamu wamkwela mwantesheru wahanda Yesu mshima we nenu aina nyilambu Yesu mamatera kwiranga kuyileka barumuki muka umuchima nakwelera anyi Yesu bayamu nakwelera mnemwa kinga anyi Yesu mulonga Yesu dicha chamwini wafwiri anshidishenu amushikiri muijamu wasaunga munka mukufa ilimoka barumukifuku nyuma muchima na kumkwelera Yesu na barumukirehele fuku lero nzambale mne muna tongojo kumeno lero di fukuda wa mwini dena tini fukuda lero himuna shaka minza amna tele kuinka wa mwini kufuma kunyilamba munenzi kuno na kutia nsango ya Yesu mzanga itinzambale nasagelele mwana zambale maikwashi mutira masomo kwa kuosha akusonga mchakwenu ana kufuita mali awana kufuita mali mbiresha nenu de wala lero ana kuula kune chake la uchengana wa hanenu ngamari akotunu cha hana umukutwale kamuhana mari kaunu chikikalanga oja wana ditonderichi ilanye uneru de wala watele kwena kuleja kwenu walala nena kwetu yume tunakutila kama yalu wanga mkanda wa Yakoba nao mkanda wa Yakoba chapter 4 na verse ya 14 namoni anasole kinao nei weruka walala ilanga kuwila nei inshidi tienwan Yakoba 4 verse 17 now dichi muntu neri kukwila mwamu wa yena kuila mune kudiena chinekali inshidi uneru kinei kama na mari tunakufueta amku ufunta ni kumukala ushakamani kuleja kwa kwenu ne eno uneru kuwalala uneru yumanyi ni nami ineru kumukanda wanzambi na lulu wanzambi nenu kuinza kuna kuleja yuma ya aluwa heno uneru kinama mukanda wanzambi na woshi mwanyi na kuilanshi icho atela kuleja kwetu walala ma ila kutweta kinatuterera tunenzi kuno hera ne mwadi fumba neno atu yete nana kusa wala ipompelu yetu etu atu kuiteja kutweta nateka ni haya nasagile mwana now nei muitera muna ukama una wanu mundikapera ukama mu ukufuma ukama mo ufuku mukutemuka munetu ichituna monne kama no muna kuya mundi kukara ukwira ngai una wana kushaka mchengi ine nutemuka chuna kufunda kuchaka kule chinafuitanga kude yawe ichi chinale mikutemuka adina kutangisha nchuma yalu
Ya luwana. Bai kuilonderako. Mwana. Sadeka ni mwana. Nasaka. Ilanga mwakanu kinenu ye. Yesu. Ndicha mwino. Mwana. Wafuli anshidijenu. Amjikiri mwijamwa saunga munga kufoa. Mwana. Nasakiri mwana. Nasakile liku mwana. Ukenda kwa chechi yanyu apostola. Wale walifanga mashelengi. Fita alufitie famwa hao watu 24 peto kulimulife Thanksgiving mwa Oktoba. Ni mwaswalezi mutu 50 kwacha 100 kwacha. Ni kuti mulifele myoya yamina kakuli mulimu umi tusize. Amufitile mwamwa hao chwana. Wale nisebelezo yabafu ape bana balundani bahaboluna kaufela. Ai baba ile mwasi bakasamwa bose batimezi. Ni abafita fanako kuli mumba ifele mashelengi. Baba lukulule mwa wali bizabona zeba ile nizona mwa muvi. Nikiona tava fela yelu yemi niona mwa chechi yanyu apostola molukena. Nisha kiona pozo yeni vuzizi ona ye. Mwani ega inakutia jina kuosha ila kuosha digukala. Nati jina kuosha ilima kutia. Iko ka habasi wana kuhanji. Ito China. Mwana. Na hanji kama kando wakati. Habimba wiki ina kuhanji nanga hawana. Kahana lelo masaka ngomwana alukunda. Mwana. Lelo mchima wenu. Kwa kutuku ya lelo enjia kari nami gawa ngalita. Bia ngavyenu umebe. Kavishina kamisoko la heno halikumbi ya kusabana kuloko. Achimona chikwafa hobe cha uchi. Lelo hakukwa mazwa. Yo mukachika kalelo kulizu lya ivene zambi. Ronga nao Yesu ni mulambo anshi. Yesu ki mulambo we wahashi. Awu. Habari ya kitonto. Yo. Na nyingenyi ambweke. Amshimba wenye wakuzuki. Mwana. Ashidi nekari kweteranda. Na nyingenyi akipulise kweto. Ya kusoko la hamilonga yetu batulanda lye. Ngatu kwengana chikwasano na Yehova. Kaha lelo kakushikanda ya kusoko la cheka na wa kwetu. Ya uchiko batusokwe lezi yetu yake na kusoko la cheka ba kwetu. Kuibushisa mwana. Lelo mazo muna kuwekwa na mchika lunga na mchima we kwa soko lokakana. Mwana. Kasaku yako mwana. Sana tunakubimona ngawene kumachechi yetu. Nakuhana nga milambo wene okuyaya milambo kwa solo kabimweko. Ngocho wene ngofwetenu nga muli 10. Hamwena mahina wene njege ja bivwale ngocho malonga chose jali nacho mutu ahane. Kati nakufweta nga wene ngocho. Nangano jimbongo bazachisenga kubipeji. Bazachisenga ngekuneza bangeji. Kahangocho wene mwana twechikubilinga mwana. Kahero mwane tunaivushisa unonyi kalunga mwane ngeto chikupanga yashiri mwane ngana mwalelo ngukonekele mwane mwane Mwana Yesu Kristo nekali mulambo wanshi dijetu malechu anatwesha kamwe nako ndi mwana Maria nekala mkungulu kumeso anzami mulonga nei nyilambu yechu mali kabaka yumanyi na teri kuchwamwe na kudinzami dikushimu na Yesu afuri cha mkungulu necho ndi kama na Yesu afuri cha mkungulu ne Muramoni ndi wafwiriri echo wafweteri ndando yashiri yetu ni mwana ichafweteri mkudu wejimu wamanishiri wafunda mwivu mnashara amaseki na kutunga njira jeno na wene mama ukabangizayo no bakutungu mwisango chowene kango chowene wanto kubili milambo pimbi mwane natukananga wene ngetu pimbi mwane tunakuvulu munakomeso wakalonga yose neyo ya 10 muka Yatera ulanjile banda uweka kea mangana valengo. Nashika unamufurela kahango Yesu Kristo ikiwa cha mwini chani. Kunaho mwana. Mwaka kuhetesa kulikaru. Mwana. Mwane. Chamwaza. Sakulira mwana. Satana anamtenu mukanda wa nzambi nao. Yena di nzambi ya makono. Na wachengi di itata ya ntwambi yejima. Nechumna dimweni mumpanji chunadingana na wamvali. Wena ayadimbe wadehi. Na ntangishiru jaluwa jakuputisha antu itongo joka yao konda buri kumona kulema kwa kufa kwa mwanta Yesu wa kulusu mukanda wa nzambi nao hashikiri mwaka wa terera Kristu Yesu wafwirira kwa kudiula nzambi
yena wafwiri kulonda kwa mwina anthu ejima anadimbe umuntanyi shiru jenyi na jenyi nejima adinga na kuti mwena mukwechu wawana mpinji jakutala mwevuriwa indei wamwine wadeta hindikanda kuti nakulabira yumanyi mulonga Kristu Yesu wadihani ni deyo mweni kuikala mulambu wa hanshidi jethu yena wafweteri mukudu wa hanshidi jethu wejima yena diunekani mulambu wakutwa mwina nachi kunshidi jethu jejima na nochineri wafwiri hakulusu kola nshidi jethu nzambu weteje ni mulambu wa mwanindi Yesu Kristu kuikala chikumba chakutukura nachi kunshidi jethu jejima bai nilambu idina kulejau anthu muchipompelu cha apostolic hera mukatholiki hera muipompelu yenyi na yenyi nao anthu afweti kulonda yamwini kuti nzambuku kwila mwenomu ikutuka nzambi ikuosha nao mudimwaza tili mwanta Yesu unekali wa mkunkulu ilanga nakulembereri nami mukwechu umukweleri mwanta Yesu neikanda umukweleri mulonga yena udinango vya kukwamwina mulonga wafwiri akulusuko la nshidijeyi amujikiri mwijamu ifuku na mchisatu wasankiri mukufu wa mwanta Yesu wahanda himumi na tresh kwa mwina antu ejima akuinza kudi yena na kukwera nao wafwiri hanshidi jau na nochineri yena wafwiri amujikiri mwijamu wasangukiri mukufa mukwereri mwanta Yesu wa mwinewi lelu chaya akayejima zambale mwana wawawa